dalam acara bemasakan. Nah, seperti biasanya ulun dalam acara bemasakan ini pasti dikawani bintang tamu nang bungas oleh produsernya aja. Langsung aja ulun kiauakan orangnya. Ayo sini. Nah, ini pemirsa. Halo, siapa namanya? Dini. Kenalan langsung, Dini. Iya, pemirsa, saya Dini Azara dari iRadio Banjarmasin. Nah, dari iRadio. iRadio berarti Apa penyiar? Penyiarnya? Oh, iya, penyiarnya. Penyiarnya. Biasanya kalau biasanya sih penyiarnya weekend. Oh, weekend. Sabtu Minggu. Oh, Sabtu Minggu jamnya? Dari jam 11 sampai jam 3 atau jam 5 atau jam 9. Jangan lupa didengerin ya, 90,1 FM. Nah, itu pemirsa. Promosi. Promosi, bujur tuh harus promosi. Nah. Kita mau bikin apa, Chef, hari ini? Nah, hari ini kita handak beulah tuh yang namanya tuh roti jala saus duren. Roti jala saus duren. Kok ada duren sih ini? Nah, kebetulan durennya ini langsung dari kawanku yang namanya tuh Dukop. Dukop. Oh, pantesan, soalnya kan sekarang ini kalau misalnya pemirsa tahu juga ya, durian tuh sekarang udah nggak ada ya. Sih, bujur. Lagi tidak musimnya. Kada musimnya, durian ini kan bermusim, tapi kawan-kawanku Dukop nih ada terus duriannya. Oh, bisa nih. Mun misalkan ulun nih handak mesan Dukop ini tadi, kayak apa caranya? Langsung aja kena hubungi, ada di bawah sini alamatnya, bisa dicek. Di sini ya? Oh iya. Ya, langsung aja dicek. Nah, kebetulan duriannya ini jua dagingnya tuh yang kanda-kanda aja orang gitu, orang Banjar tuh. Oh, kanda banar, ih pang, mun dilihat tuh baunya tuh sudah keciuman sampai sini lah. Oke, jadi langsung aja bahannya yang pertama. Boleh, boleh, boleh. Ada bahannya apa aja sih? Ada tepung terigu. Ada tepung terigu, boleh saya pegang? Oh, bisa, boleh, boleh. Ini jadi bercampur-campur nah bahasa, nah ada bahasa Indonesia, bahasa Banjar, Indonesia pang lah. Kada apa ya. Kalau aku nih dasar Banjar pang, jadi handak bahasa Indonesia bisa jua, Banjar bisa jua. Banjar bisa jua. Yang penting kita berkomunikasinya bagus. Iya, bujur banar. Dengar-dengar anu jua, kawan komunikasi jua aja. Ih, ih, komunikasi jua sama kayak bini pian jua. Oh, iya. Kakak tingkat. Iya kah? Itu pang. Himung kami situ. Ayo langsung aja, jangan masuk situ. Langsung aja kita bemasak ya lah, lanjut lagi. Ini tepung, tepung terigu. Terigu. Apalagi, Chef? Terus ada telur. Ada telur. Ada duren tadi. Ada duren. Di sini, ada mentega. Ini kena gasan garnisnya di atas. Apa itu? Ini ada biskuit. Ada biskuit. Biskuitnya boleh diganti yang lain? Boleh yang lain, terserah aja, tergantung selera. Habis itu kena ada susu cair. Ada susu cair. Langsung aja. Pertama-tama. Ini porsinya handak yang banyak kah, sedang kah, atau apa? Yang kawa dicemil-cemil. Kawa dicemil. Sore-sore kayak gitu. Nah, mantap banget. Ya, sip. Kayak apa aja tuh? Ini kita pecahkan dulu telurnya. Hop. Ya kan? Mun jar orang Banjar tuh intalu lah. Intalunya. Intalunya. Dua biji intalunya. Kalau misalkan intalunya ini diganti sama intalu itik atau mungkin ayam kampung boleh? Oh, bisa, boleh, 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 boleh. Jadi kada harus intalu ayam. Oh, boleh, boleh. Pokoknya masak tuh asal tahu resepnya, diganti apa aja bisa. Oh, bisa aja. Yang penting tuh cocok gitu nah. Ini kita aduk dulu intalunya sampai berbusa. Oke, boleh ulunnya. Oh, boleh. Oh, bisa. Oh, kocok ya. Belajar dulu. Sampai busa. Ini kena praktekkan di rumah lah. Tinggi. Nah, kalau misalnya pemirsa jua handak, bisa berarti. Oh, iya bisa, iya bisa. Ketahuan banar kada pernah. Kada apa-apa, kita biasa aja. Kada pernah di dapur. Nah, jadi Mbak Dininya ini mengocok lah, aku meulah saus duren tadi tuh. Saus duren. Yang pertama-tama susunya kita pakai sedikit aja dulu. Kira-kira satu sloki kita panasakan. Ini tadi ke sini siapa nih? Oh, tadi itu. Kada mungkin sorangan. Kada mungkin sorangan. Ada selalu pendampingnya. Oh iya kah. Aduh, hai, nyamannya didangar. Sama aja jua, sama-sama. Bila aja. Cuma kada tahu. Bila aja. Nah, iya pang. Aduh, insya Allah sampai bulan Mei kadada lagi pang. Oh iya kah, apanya kada lagi? Bulan Mei ya. Oh iya kah. Ini kubuati lah sini duriannya. Oh, ini duriannya kan tanpa biji lah sudah. Ini tanpa biji, sudah dikuyaki ininya, bijinya. Nah, kita aduk aja sampai Berapa lawas tuh, Chef? Ini setumat aja. Oke. Ini jangan kita buati gula lagi karena durian ini sudah manis, jadi kita kada usah lagi dibuati gula gitu. Oh, kada usah ditambahi. Tapi kalau misalkan tergantung selera jua kalau lah, Chef lah. Oh, kalau bisa. Handak manis banar. Bisa. Nah, mun handak manis lagi mungkin berarti ulun mau jua. Nah, bujur banar am, aduh hai. Kaya apa aja tuh hasilnya tuh? Kada tahu. tahu ini sampai bebusa, busanya kayak apa. Anu, tolong speednya dilajui. Tut, tut, tut. Kayak rajin jua. Mendadari hintalu kayapa di rumah? Kada suah mendadari hintalu masalahnya. Iya kah? Iya pang. Air ja anu gosong, masak air. Kayapa kena mun kawin nih? Lakinya memasak kah? Ih, pinanya. Iya kah? Nah, nih sudah tuntung sausnya. Nah, pemirsa, sausnya bisa jadi sudah mengental lah. Oh, sampai kental kayak itu, sampai ada baunya tuh. Sampai ada baunya. Ini kita alih ke sini. Ini kayaknya pas banar lah, Chef, lah mun gasan orang yang ketuju durian. Oh iya banar, sip banar tuh. Alih ke sini. Baunya, baunya. Baunya. Iya. Kawa lah langsung dimakan nih, Chef. Oh, bisa, boleh, boleh. Oke, mati dulu apinya. Habis itu apa lagi, Chef? Nah, ini sudah lah, bebusa. Tampilkan ke kamera, iya, bebusa. Kakak ini aja pang, pemirsa ai. Hanya kita buati tepung dulu. Soalnya timbul kada jadi nih, Chef, kayak apa, Chef? Tapi diaduk, sambil diaduk. Oh, sambil diaduk. Nah, berapa banyak ada? Pokoknya sampai agak kental. Jangan jua kekentalan, jangan jua kecairan gitu. Sedang pas. Sedang pas. Terus. Kawa dicoba. Oh, bisa, coba deh, jadi masak dulu. Iya, ini chef dari pabila, timbul takun. Aku nih ibaratnya tuh lain chef tuh kada chef pang ibaratnya tuh, tapi ya bisa lah bemasak gitu. Paham lah. Kayak apa konsep bemasak, teknik-teknik masak tuh paham aja tuh. Belajar dari mana ini? Belajar. Dapat tahu menu-menunya, Chef? Kebetulan aku dulu bekas lulusan di SMK Negeri 4 jurusan Tetangga. Habis itu pengalaman ada di hotel-hotel. Nah, itu kisahnya. Jadi mengambil dari situlah. Heeh. Ini aduk, aduk. Oke, oke, oke. Sip, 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 sip. Ini kada apa-apa lah kayak ini, Chef. Kenapa kena kita? Nah, jadinya kayak inilah. Nah, pokoknya sampai rata. Nah, ini kan ada mentega lo. Ini ku ini dulu, lumurakan dulu. Supaya ada rasa asin-asinnya. Jadi kada perlu lagi pakai garam, Mas, ya? Kada perlu lagi pakai garam. Jadi ada gurihnya dari mentega. Di radio lawas sudah lah? Parak 2 tahun sudah. Wih, lawas tuh, kada parak. Alhamdulillah, lumayan. Lawas tuh 2 tahun. Hanyar aja jua. Hanyar lah. Di radio. Nah, nih. Pun. Kalau ya, handak berbagi tips kayapa caranya sekira jadi penyiar gitu lah. Caranya tuh banyak bepander aja pang di depan cermin mungkin, atau di jalanan nih, biar disambati orang gila. Iya, kalau itu kah? Ii. Waduh, hai. Soalnya kan kita supaya kada supan. Oh. Supaya bisa bepander tarus sama yang ada di otak tuh bisa dipanderakan tarus. Kalau misalkan kada suah belajar, kada bakal bisa. Oh, kayak itulah. Jadi, nah, dangari tuh, mirsa, kalau ya handak nang muda-mudi Banjarmasin nih handak kayak sidin nih. Eh, sidin tuh banar pang ulun. Habis itu beliau kah? Kada jua. Oh iya kah? Nah, jadi itu tadi sedikit tips dari beliau nih. Yes. Heeh. Jadi lanjut lagi itu masaknya, mentega sudah cair, kita buat ke dalam sini. Ke mana nih? Ke sini. Kan waduh. Panas tuh pinanya. Nah, lanjutakan lah. Eh, boleh. Terus mau apa lagi nih? Diaduk aja jua. Diaduk. Diaduk sampai rata. Ini masih agak kentalan. Jadi kalau misalkan nih kebanyakan manu tepungnya, diapai supaya tetap pas jadinya? Kita tambahin lagi susu. Oh. Nah, tambahin susu sedikit-sedikit. Tinggal ditambah sedikit susu aja. Jadi kena resepnya ada hitungannya kena di dalam habis acara nih kena ada. Oh. Pokoknya jangan takutan. Pokoknya kita asal tahu teksturnya kada terlalu kental, kada terlalu cair. Kayak apa bentuknya? Nah, ini kayak ini bentuknya. Nah, ya lo, kada terlalu kental, terlalu cair lo. Oh, kalau yang tadi tuh kental banar. Kental banar lo. Nah, nih sudah nih. Oke. Hanyar kita simpuni dulu. Alih dulu. Jadinya nih kayak ini pemirsa nah. Cair kada jua, kita buat ke dalam botol. Biasa apa tuh? Ini kena sekira ada jaring-jaringnya di botol ini kan, tutupnya nih dilubangi. Oh. Nah, jadi kena pakai kayak masakan tradisional di mana kayak itu lah. Oh, di mana tangguhi, Pok? Di mana? Kada ingat pang. Nah, kena dulu hadang menakuni Mbah Google. Ini kita buat sini. Buatakan lah. Aduk lagi. Berapa caranya tuh? Kalau nya pina adonannya menggumpal-gumpal ada gelapung itu kena disaring pakai saringan, tapi ini bagus jadi kada usah. Kada usah pakai saringan lagi, kada apa-apa. Ya. Nah, dapat kita buat. Oke. Anak sini. Siap. Dulu singkirakan lah. Singkirakan dulu. Nah, kita panasi pulang wajannya. Nah, ini wajannya khusus. Bisi wajannya kayak ini pang, Chef. Boleh lah pakai wajan-wajan yang ada. Kalau bisa tuh pakai yang teflon sejenis kayak ini, Pak, yang anti lengket. Oh, yang anti lengket. Yang anti lengket. Jangan yang kada lengket, kada pasti lengket ya. Oh, soalnya ini kada pakai yang pinggirannya lagi, harus pakai mentega lagi, harus lagi. Jadi pas jua nih gasan orang yang handak diet. Nah, bujur banar. Kada sebanyak-banyak minyak, kadida, gula kadida, nah, garam kadida, pas banar. Nah, jadi ini amun panas ya kita buati ini kena. Karena ada tekniknya, ada semat lah sampai panas. Terus dulu. Untuk mengetahui itu udah panas atau enggak kayak gimana tuh? Karena ada rasa hawa-hawa panasnya tuh keluar dari atas. Ada tuh. Mungkin dipegang aja. Oh, bisa, amunnya kuat dipegang bisa jua ya. Bisa ya. Nah, ini coba rasa aja, rasa aja apa aja. Nah, ada panas lah. Hanyar. Sudah anu, kena nah, hanyar kita tutut kayak itu nah. Nah, kita buati lah. Ini harus ada tekniknya begamat ya. Mungkin ke sebelah situ pemirsa supaya bisa Oh iya, nah, pemirsa nah, lihati nah. Nah. Oke. Pokoknya nih jaring-jaringnya ini harus padat kan nah. Oh, tapi memang bentuknya kayak ini harus. Bentuknya harus kayak itu. Nah, jadi fungsinya di lubangnya tadi tutup botolnya. Oke. Kita panas lagi. Supaya kada meleleh lah. Nah, coba dulu. Panas kada boleh jua, terlalu kecil kada boleh jua. Kada boleh jua, karena amunnya terlalu gono bisa hangit kada masak di atasnya tuh. Coba nyaman jua mulai lah. Coba pas masak, pas maulahnya jaring-jaringnya di pang. Kenapa? Perlu teknik. Ada juga. Pokoknya santai. Melepasnya. Oh, kan ini lepas serangan, makanya tadi wajannya harus anti lengket. Oh. Jadi melepasnya nyaman. Ini kita siapkan piringnya dulu. Siapkan piring sini. Oke. Ini kita sambil kita itihi, ini sudah mulai karing atasnya. Nah, kita coba angkat dulu. Itu kada panas kan? Oh, panas sih, tapi sudah biasa. Sudah biasa main api lah. Jadi, nah, sudah nih, ayo kita anak sini dulu. Kita kumpulakan. Ini anak sama. Kita olah berapa porsi nih dalam satu piring? Berapa gulung? Ini karena digulung lagi. Oh, ini digulung lagi. Jadi kada kayak ini, kada langsung. Oh, kada. Ini kada baik lo kayak itu lo digulung lagi. Diolah dua kah? Olah dua gin lah. Oke, itu buat lagi. Masih tekniknya kayak tadi. Nah, pampan lubangnya. Kita bongkar dulu, semat. Jadi kayak ini bentuknya lah. Iya, gitu bentuknya. Nah, jadi ini pang, kalau nya tradisionalnya ya macam-macam lah, ya Allah. Ah, wajar aja kalau misalkan di rumah kadida. Kadida ya Allah. Nah, makanya aku nih buatnya tuh ambilan carian yang bahan-bahan ini yang mudah-mudah aja, kada kayak orang pang. Nah, ini bagus nah lubangnya nah. Nah. Tambah aja lagi. Oke. Pernah lah lihat kayak ini lah? Pernah, makanya kayak kue tradisional apa kayak itu nah. Tapi itu laju banar, habis tuntung sudah tinggal dilipat lagi. Oh. Ini sudah lah, pelajari menggulungnya. Siapa? Ini kita lipat dua dulu. Kita lipat dua, dua. Hanyar kita gulung. Yang jar orang tuh garnisnya lah. Gasan digarnis kena. Iya, gasan digarnis jadi bagus. Kita gulung. Noh, mantap lo. Ambil piring lagi satu, jadi kita alih sini. Oke. Ikan nih tadi saus duriannya lah. Saus duriannya di sini. Kita taruh di bawahnya. Nah, ini kita susun. Ya. Oke. Satu. Tuh. Yang itu sudah kering jua. Sudah kering. Kita buka dulu. Ya, sip. Tuh. Lagi kah? Coba ulun pang, Chef. Eh, itu panas. Hadang lu, sabar, sabar. Oh, masih Sabar. Panas. Itu masih panas tuh. Soalnya meleset tapi ini nyaman. Ini nyaman kah? Iya. Eh, tenang, pasti kebagian ya, nak. Soal gulung menggulung. Oh, iya, panas pang. Panas tuh. Dicobai. Nah. Memastikan, soalnya nyaman banar memastikan. Memegangnya itu. Waduh, buntu pulang am lubang lah. Nah, lancar pulang dah. Tahu mana produsernya kalau udah ada lubang-lubang lah. Ih, makanya bingung jua. Nah, itu sudah. Anak mana ketawa, kada kawa ketawa. Makanya am, nah nih, gulung ai. Gulung sebelah sini dulu lo. Bagi dua. Bagi dua. Dua dulu. Nah. Ya, kayak ini pulang. Ya. Gulung. Baru digulung. Nah, aku aja pinanya produsernya kena makan ini lah. Tambah pasangan kita. Nah, iya pinanya aku aja pulang. Kini. Iya. Oke, ini lagi kah? Satu lagi gin. Satu lagi kah? Oke, bisa jua. Terakhir. Terakhir lah. Yang ganjil-ganjil jar. Kada panas lah yo. Panas ai, tapi kayak apa pang lagi ya lo. Nah. Up. Oke, kita mati dulu kompornya. Sudah digulung lagi. Gulung lagi. Panas pang. Panas ini juga mah. Salah. Iya, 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 iya. Oke, sudah jadi. Jadi ini belum, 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 masih Oh, belum selesai, ada belum bisa dimakan. Belum, masih belum bisa makan. Apalagi nih? Sekira ada cantiknya. Jadi kita buati susu coklat di atas. Susu kental ya, Kental manis sih. Tapi yang cari lubang yang halus. Gak apa-apa nih, sekira ada tekstur hitam-hitam. Kalau susunya boleh selain susu coklat, boleh susu yang lain. Boleh, tapi kan, nggak apa-apa. Tapi kan nih dalam menatanya ini, dalam platingnya ini lo, ini kan warnanya apa? Sudah putih. Putih lo, sausnya? Sudah putih jua. Putih jua, piringnya? Piringnya warna putih. Nah, putih lo, jadi kada hidup lo. Orangnya jua putih. Nah, iya, orangnya putih jua lo. Jadi kada hidup lo. Untungnya orangnya hidup. Tapi kan ini kada hidup, makanya kita buat sedikit ada sentuhannya. Ada warnanya. Ada cantik-cantiknya kayak itu lah. Cantik-cantiknya. Jadi habis pakai tuh. Susu kayak itu. Itu tadi gunanya biskuit tadi, ya kita buat biskuit di sampingnya aja. Oh. Nah, oh, ini yang spesialnya nih. Apa tuh? Nah. Oke, gak apa, santai aja lo. Tulisannya Nah. Ada dapur Arjo di sini. Nah, oke, topiakan tadi. Terus itu Ini apa namanya? Pemirsa, apa tadi namanya? Wadai jala saus duren. Wadai jala saus duren ala kita berdua. Oke, mantap. Sudah lah nih lo. Nah. Sudah, kada kawa dimakan kan? Oh, kada kawa kita nak. Masa makan aja, minum aja belum? Berarti belum komplit. Berarti kita harus membuat minum tapi masih dengan menu duren. Oh, ada nih lain duren lagi. Oh, duren lagi apa kan, nih? Ini kan spesialnya gasan sore hari lo atau pagi hari kan nyaman nih. Jadi aku nak bulah itu dari teh. Dari teh. Oh. Nah, jadi bahan utamanya aku pakai teh Indo yang blacknya. Oh, berarti mudah untuk didapat Mudah. Dimanapun mudah. Supermarket atau warung-warung wadah aja tuh lah. Mudah, mudah. Pokoknya teh Indo macam jenis merek boleh, tapi aku pakainya yang kada besaringan tuh nah. Yang kada besaringan langsung aja. Langsung aja. Oke. Habis itu ada yang apa lagi? Sirup vanila. Ada sirup vanila. Ini seberapa banyak? Satu seloki. Kalau misalnya kada bisa gelas kayak ini. Oh, kalau bisa gelas ini paling 3 sendok makan bisa. Oh, 3 sendok makan. Habis itu ada jua susu kental manis. Jadi ini kena campurannya. Taruh di sini. Habis itu ada es batu pastinya. Ini tuh terserah mau handak, kalau handak praktek di rumah tuh yang panas atau yang dingin bisa jua. Bisa. Tapi kalau misalkan sore-sore kan nyamannya yang dingin-dingin. Nah, yang dingin lah. Panas-panas gitu. Oh, bujur banar. Sudahlah, ini hanya kita siapkan gelas. Sebelum kita meremiknya, kita singkirkan dulu yang ada di atas meja sini. Bahan-bahan yang tadi lah. Yang ini Itu taruh di situ aja dulu. Biar aja. Kuali yang ini dulu. Oke. Jadi ini simple aja. Nah, ada perlu lawas-lawas. Sip. Jadi yang pertama tuh ini kita buat deh susu kental manisnya. Itu sama 3 sendok makan. 3 sendok makan. 3 sendok makan. Kalau kada bisa gelas kayak ini kan. 3 sendok makan tadi. 3 sendok makan. Lo jadi bingung. Soalnya kan ada bisi di rumah. Oh iya. Nah, kasihan gua. Mau ayo nukar di pasar paling berapa harganya? Nah, ini jadi sudah inilah, ini ada es batunya, kita buati es batu nih sebuting-sebuting. Jadi supaya kada pecah ini pas dibuat sirupnya. Es batu. Kenapa jadi batu? Di es batu nih sama. Jadi makanya timbul lang esnya. Pada batu lah. Batu pulang. Panas Seharusnya pang apa? Kada tahu jua pang. Es banyu itu. Es banyu, ii. Nah, itu buat sini. Buat kita berataan. Tergantung dan selera lagi. Tergantung selera. Pokoknya seberataan masakan itu tergantung selera aja sebenarnya. Asal tahu menunya. Asal tahu menunya, iya. Resepnya. Resepnya, tadi. Nah, jadi kita buat lagi nih. Kalau itu berapa sendok? Ini 3 sendok tadi. Sama 3 sendok jua. Kada manis banar lah, Chef Jackie. Jadi kena ini jangan diaduk. Jadi handak teisap susunya angkat sedikit, teisap vanilanya angkat. Jadi ada tekniknya tuh nah, sekira mantap minumnya tuh. Nah, kita buat ini tadi tehnya. Oh, jadi ada warna-warni. Ada warna-warninya. Nah. Nah. Oke. Sudah nih, Chef? Sudah jadi, simpel aja loh, sama aja. Apa tadi namanya? Teh tarik vanila. Teh tarik vanila. Simple banget. Kalau misalkan biasanya kalau di Banjarmasin kan panas banar. Daripada yang harus mewah-mewah, nukar di luar harganya berapa. Kalau ini kan banyak banar loh yang macam-macam teh yang anu, yang ada teh ininya lah, ininya, teh itunya lah. Untung kada besianida. Nah, bujur tuh, amun besianida bahaya banar tuh. Oke, langsung aja. Langsung kita buat sedotan dulu di sini. Aduh, ini ulun kawa lah membawa bulik aja nih? Boleh, boleh, boleh. Dibungkus kah? Makanan pacarnya, nah, makanan pacarnya aja. Ulun bawa bulik dulu lah. Pacarnya apa? Ada itu. Oh ya. Ini apa, dibungkus kah atau apa? Dikotaki. Oh, dikotaki kah? Nah, kebetulan kotak kita lagi habis nih. Oke. Nah, sudah. Langsung kita ke Langsung kita ke mana nih? Situ gin lah, sekira situ kau makan berdua ya lah. Aku nih paham aja. Langsung aja, aku bawakan. Oh, jangan, kena ada yang anu. Langsung aja lah. Oke, aku bawakan. Sip. Nah, kembali lagi dengan ulun, saya Dimas, asisten Chef Prit. Ya, Chef Prit kali ini masak duren. Nah, kalau saya, saya jus blender. Nah, tahu manfaat duren itu dapat mengobati insomnia. Nah, gasan pian yang tidur malam, cocok banar. Tapi dengan takaran yang pas. Jangan terlalu banyak. Terus dapat memperkuat tulang dan gigi. Nah, ya. Nah, tapi dengan takaran yang pas ya, jangan terlalu banyak. Oke. Terus dapat mengobati keseimbangan gula darah, terus mengobati depresi, terus mengobati anemia, terus mengurangi resiko kanker. Nah, terus kawa mencerahkan kulit karena ini mengandung vitamin C. Tapi kembali lagi, jangan banyak-banyak ya. Terus dapat menghaluskan kulit. Nah, ya, menghaluskan kulit karena ada vitamin E. Nah, kali ini diambil dari manfaatbuah.com. Ya, cukup sekian ya, di anu, pian cari lagi di Google. Ya. Salam duren. Oh, ini kah kurangnya? Nah. Nah, ini tadi. Ayang-ayang ulun. Nah, oh iya. Nah, apa ini? Ini tadi apa ngarannya? Ini tadi ada teh tarik vanila. Vanila. Ini ulahan beliau nih tadi. Ini ulun yang olah. Nah, biar handak mencoba ini teh tarik vanila sama ini tadi wadai jala. Wadai jala saus durian. Nah. Nyaman banar pokoknya. Ulahan pian mana nih? Ih, ulahan ulun. Ih. Bila-bila pian bisa masak ya? Hari ini mulai gara-gara Chef Nah, makanya belajar bisa di rumah aja. Diajari lah. Iya. Oke, langsung aja dicoba besisuapan. Aduh, hai. Aku ini rasa kayak orang ketiga di sini. Iya, iya. Iya, kayak merasa ya. Oh, sudah. Silakan, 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 silakan. Silakan. Boleh ya. Biar cobain dulu sedikit lah. Bukan nyaman lihat kayak ini aku sorangan ya. Jangan ya, resep lah. Kada, aku sedih lah, naik ingat tenang di higa sana lah. Baunya nih nyaman banar pang nah. Nah, jadi sausnya tadi itu saus durian. Dari durian Dukop tadi itu. Oh, durian Dukop. Nah, aduh. Aduh. Romantis. Eh, silakan. Aduh, aku benar-benar kada melihatnya dah. Aduh. Romantis sedikit lah. Duriannya ih. Siapa aja? Nyaman banar. Oh. Nah, ulun minum jua. Nyaman lah, minumnya pulang. Nah, minumnya tadi. Duriannya berasa banar. Berasa kayak ini. Jadi ini tadi kayak apa tekniknya, Chef? Ini isap dulu bawahnya, tarik sedikit, ya, tarik pulang ke atasnya. Jadi ada seninya dalam minum kayak ini nah. Jadi bawah dulu. Bawah dulu. Bawah dulu sedikit. Hanyar. Itu yang di atasnya lagi sedikit, hanyar paling atas sedikit. Paling atas sedikit. Sedikit, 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 sedikit. Kada apa-apa loh, Chef. Oh, kada apa-apa. Lihat dulu hati kami. Kada apa-apa, aduh, paling enak aku membalas. Ini belajar, belajar pang dari pian nih kayak apa. Mantap nih. Mantap lah. Nyaman banar. Nyaman lah, jadi ada sensasinya dalam minum teh. Nah. Jelas banget perubahannya dari bawah ke atas tuh. Nah, ya lah. Kombinasinya mantap. Oke, nih, mun gasan siang-siang atau sore-sore, anak Nah, pas anak beduaan gini kan, mau pang langsung diaduk, langsung habis ya kisahnya, jadi sekira santai agak lawas. Nyaman banar nih, Chef. Bujuran. Ayo, ya dah, aku kayak ini kada tahan buat situ berdua ya lah, jadi aku hendak ke belakang aja dulu, nyibui dapur dulu lah. Tinggal dulu lah. Oke deh, sip. Oke, thank you. Chef.